Laping Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng ang nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal a panangisurat ken nasariwawag a panunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas. Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kalafeng. Danggayan da kami manayin nga aglafeng. Ngam sakbay ngintay ipalailang ti parikot ti kalafeng tayo ang nagsurat ay ket shout out pa'y kasaramain ti panagdatanggay tayo. Ay, naragsa ka panagdengeg kada Maote, Siabay, Sydney, kan Upeng. Kastamat kada Joy Baldaw, kan Saimet. Kablao pa'y kada Michael Mekong Ramos, kan Alvin Binong Ramos ditanay Bayumbong. Naragsak pa'y panagdengag para kada Eugene Buds Eschoko, kan Sherwin Eschoko a.k.a. Sexay. Mairagpin pa'y ang makablaawan da Elizabeth Sabet Eschoko ken Fernan Baling Eschoko ditanay Rizal Alicia Isabela. Hala, kastoy nga rudan ti surat ni Pagayam Bong iti Pangasinan. Ken ka Mang Bianong. Kablaawan kayo man pa'y amin ngawan labas na iti naimbag nga orasyo. Awagan naklakuman iti Bong. Maray awak unay at dumdumngeg dito'y programam. Isu nga oray kaskasanaw na alak itan te umisem. Nang runan no umisisem kamay. May sak abaro Mang Bianong. Awan pa'y asawak ngem agparikot akaon. Kastoy man narugyak ti amin, may papaniti parikot ko, mangkinkinit ita ite kaunggak Mang Bianaw. Gusto day tanbong. Adon tinabalsid mo. Agmerienda ka pa'y. Agyaman na Carla. Nabambanog kan. Nadaripuspus ka ni tilingat. Okay laan. Tsak marik na tibanog ko. Basta makitkita ka. Una yun day ta pasablog. Agpaiso ti ibagbagak. Kurang nan adarumwar apo so dito'y matak no makitkita ka. Sobra day ta na. Ala, agmerienda ka kitin. Amangan no mamati ka dagit ibagbagam, sige ka. Mamati ka ngamin Gapot agpaiso ti ibagbagak biag ko. Naggagat ni Bong Anobium Carla. Wan manang. Awan ti makuna kiti kinagagat na. Saan kang aglukloko Takayat ko dayjay nga agbalin abayaw ko. Ni manang mat. Saan ka na makakita iti kaskan ko na iti kinagagat? Ken natak ng abaro. Ammo na kami arespetuan akamang ti pamilyam. Nang runa iti ama tayo.
Iso asaan kan ang makasapol iti kasken kwa na kunak manen. Agparaop kayo gaya man indan bigat, tata. Ay, wambaraw, mayat no, agrapitan abulan, tay, sakto ang malpasin ti pa nagtuto daw, no pa naggagapas. Umayak tumat makiraop, tata. Ay, wana, aday talaga yam. Agsapsa, pula ka talaga ti umayagraap. Tadyak magkabaala na sulsulwan, jay marayo pa natalon kaw. Wan tata. Nalawa di kataltalunan nyo. Nagagit ka talaga, baraw. Iso kaya't kalaunaya para ken ni Carla nga anak kaw. Sa apay la kumata, da kayaw ti agginasat. Agkalay sa kayo nga minan. Madanon tulat ta dayta, tata. Saan pa'y matakayat ni Carla nga agkalay sa kami? Takayat na kanupay nga ipapastag balasang. Ay, sa bagay, narigat mga agpaysaw no pilitom ti may sa atao no saan pa'y la nakasagana. Kasmet iti prutas, narigat puro sa jay naata, ta sigurado na sugpag. Wano saan, napait no kanam. May mayat no puro sa jay naluuman. Tapno nasamit ken naimas akanan. Saan ket nga iyulam tamaday. Ay, dayo, bare. Talaga at dayo-dayo, tata. Dinto mapasamak ti kasta kada kami ken ni Carla. Ta nakasaganak ang manguray ken kuana, nga aging gaan nakasaganan ang makikalay sa kanyak. Oh, adtoyen titangdan mo ang nagraep, baong. Naitid kun titangdan dagiti kakadwa man nagraep. Saanin, tata? Imayak nagraep, takayat ko ti tumulong. Saan ka tapatangdanan? Ha? Idulin yun dayta. Tay supay nga inaayon yung aigatang yung itaabuno. Wano pag-spray yung kadagiti raep no adda pista sumangbay. Saan ka di adjok dayta? Pudpud now, asaan ka ngagpatangdan? Uwan, tata. Saan na talaga? Tulong kun kada kayo ti panagraep ko kunakmanan. Ay na, agyaman ako na ibarawk. Dakkel na tulong dayta kada kamay. Naggasat akaw nga balay na katugangam no sikati makagasat diyan akaw. Carla, di ka gargarampang tapno da kayo kinibawng ti agasawan tao. Ni tatang met, anya daytan ako na yung aggarampang. Sanak mo nakasta Palpalagipan kalaeng Awanan ti makita makas kinibawng anak kaw. Iso nga kalay sa kayo ginain. Jak pa'y nauma nagbalasang tatang. Ubingag pa ititawan ko 24. Kalalayngan na daytan no makiasawa ka. Sa nabalita na nakamat jay nubyom. Makiasawa ka kiting kengkwana tapno saanan ang maibaw iti sa balay. Siyak lang ti ay ayatin ni bong tatang. Iso adin tumapasamak dayta. Pulos. Kay kayat dak ti ama ken kabsat ni Carla mangbianaw. Kayat dak unay para ken ni Carla ano biyak. Ngem saan pa nakasagan ang makikalaysa ni Carla kanyak. So nga inikakmat ti gundaway na nga agpennek nga agbalasang bayat akanayon met ti itutulong ko kadagiti amin at trabaho iti balayda ken kataltalunan da. Kas iti naminsan. Hey! Asidagan na malpas to arad mo kapag mulaan iti mais ni Tatay Stong. Basit langan nga anos. Hey! Bong, aginanaga pa'y baraw. Nagniyag ni Carla iti meriendam. Bong, umay kagbiryandan. Wen! Mabit lang! Ipalugnak ko pa'y tinwang tanagpudo tayo. Nag-iimasan to in lutom ang merienda, Carla.
Kinaimas ko talaga tapno addamot tangdan mo hagar arado iti pagmulan ni tatang iti mais. Tumulong ak tumutan niya agmula iti mais. Tapno sana marigatan ni Tatay Stong. Ala, sobra-sobran samot hindi pa nang tultulong mo kada kami, Bong. Idinto ta, saan ta paimot nga agasawa? Agasawa tan tulat ta Dahil tan tumot lang ti turungan ta. No kayat mo, dumanon kami. Tapno pagsasaritaan ng ti may papaniti panagkalay sa ta. Among ba't asaan pa yan nakasagana, Bong? Sapay kuma at maawatan na. Sana balita, makikanlay sa aktulat takan ka. No nauma akon itibiyag ti balasang. O sige, adakin ka day ta Carla. Sa anak man niyang dardaras. Basta ibagam laang no kaano ang nakasagana ka ang makikalay sa kanya. Nakaw, nalabas samot una yan ti kinagagat mo. Una ampay ti talon da Carla, ngam ti talon mo aso kayan. Sana bali tatang, tapara ka ni Carla mo ti araramidad. Kitam amangan no bannog aso mo ti aramidam. Ni tatang met, kasano ko maabandog aso kat para ka ni Carla day toy. Nalabas nga raw ti kinagagat mo anak ko. Awal ti palab sa matrabaho iti ayan da Carla. Sikan samot aminan ti mga ramay. Tumultulong aklaan mo tatang. Gagangit agpabangloy ti pakaikamangak to tatang. Sigurado ka nga raw amay kamang ka talaga iti pamilya ni Stang. Siyempre tanobyak kit nga roda ni Carla nga anak na. Nobyam laing ngam saan mo pa imot nga asawa. Dumanon tulat ta day tatang. Sa anak mo't niya agdardaras. Kunaklagit din na saan ka manin ang matuloy nga umay agpasyar dito ayan mi, Junel. Apay kumasaan nga kat imbagak nga agbakasyonak. Sana ya? Sa bagay mo't kit di tumartaraki kalat tamat Kasla sana nagbaliw tila kami di agad adal tapay ija bagyaw. Uray si kamit. Taraki kalat ka. Tamawanin. Naksita ko iti init, takataltalunan mo ti pagtrabahuak. Iso mapagbidto tandak pa yun nga ogi nga magmag na. Unay mo't dayta ugingan magmag na, tol. Haman, agpay sa ti magbagak tol. Mapagbidto tanda ka talaga walking charcoal. Sana ba tadamot ti love of your life. Uray ko na walking charcoal ka, tadamot mangipatpatagkan ka. Ay, wala Dahil tati lamang ko kadagiti taraki dita hanggang loveless damay. Carla, iso ni Junel, gayem ko, taga-ordaneta. Ngam nagamamu kami di Bagyo, nagkaadalan kami ti kolehiyo. Ay, kastagayam. Hi, Carla. Nice to meet you. Same here, Junel. Diyak laing pagarup nga addagayam gayem ni Bong at Taraki. Saan met? Natartaraki latan ni Bong, ngam siya. Agduhuma kayo iti Taraki. Siyempre, taraki amin dagiti kagayem ko, Carla. Iso ang may sursuro takmutan ni agbalin at taraki Unay daytang akin humble. Taraki kalat tol. Uri awan taraki agayem mo. Nagbakasyon nga raw ni Junel iti lugar me, Mangbianong, kat nagdagos iti balay may. Nagbalindamot tayo ang nadagkat kini Carla akaayan ayat ko, ta kayat na ti sumursurot kanyak, tunggal sarong karak, kan mapanak tumulong kadagiti trabaho, iti ayan da Carla. Kay siya kung timang bitbit kadagiti galon na sinakduan tabong. Ipan ko ni ti balay da Carla. Sigurado ka? Wen, siya kung timaka mo. Mapan kapay ti ay ni Tata Estong agburbura si ti mais. Sana ya? Wen, mapanak tumulong nga agburas. Takaasim at jelakay. Awan tinaawis na tumulong nga agburas. Ta nagigiddan mo't namin dagiti nagpaburas ita. Wen nga rod, iso asya kung timang bitbit kadagiti galon na sinakduan ta. Ipan ko ni ti balay da Carla. Tapno malaganan ka mo Makita kami ti rigat mo, tol.
Ayos lang, tol. Jack marik na tirigat ken bannog ko. Basta para ken ni Carla. Tatang, ayan ni Junel. Nay, kunak man no nagpakadakan ka. Anya ti kayat yung asawon, tatang. Katno pimanawan. Kinunana kanyak nagpakadakalun ka. Masabong ka nung agsublain iti trabaho na. Anya? Saan to pa nagpakpakada, tatang? Awawagak nga ron ng jakon makontak ti cellphone na. Kuna na nga minakadwaak ka no itang nga oras si sentro nga aggatang kadagiti kagawaan na. Iso ang nagawid akon Kagap-gapok launa iji bangkag ko, kalpasan ang naggapuak kita yanda Carla. Naglokaw. Apay nga ako na nagpakadakan kasagba pimanaw. Naloko na iti agayam mo Medyo nabayag mo ti bakasyon na dito'y ayan tayaw. Ang naglibas mo apimanaw, tadi pa'y nagpakadamot kan kaagayam na. Anya nga iti kastang aramid? Maday? Mabitlaang, umayan. Naimbang nga oras mo, manang Nadya. Ha? Si kamot gayam, bong. Naimbag nga oras mo, mat. Dagasot ko man ni Carla, tagpasyar kami man. Kakaiso ng awan ti maaramid ita. Tinasayaat. Umunag ka pa'y, bong. Agsasarita tayo kada tatang di tasalas. Si akong tagkidkid daw iti pamakawan ken dispensa ken ka, bong barok. Ha? Anya ti kaya ti asawan, tata? Kwa bong, jay... Siya kun ti mangibaga tatang. Anya ka di ti mapaspasamak? Bong, pasensyakan. Ngam awanan ni Carla dito'y balay. Ha? Napanan na nga'y manang Nadya. Nakitarayan ka ni Junel agayem mo. Anya? Itay lasin ng batan na ti awag mi kang kuana. Nakitaray ka nun ni Junel, jay jas kay nga anak ko. Isa siya kaon tagkidkid daw iti pamakawan iti naaramid ni Carla barok. Ayop na kidyadwa! Traidor ta! Makimat na ko man! Anak, gusto day ka. Nasakit tinakam ko, tatang! Traidor ta! Nagpasangbayak gayam iti ulag iti mismo pagtangan tayo! Ayop pa, Junel! Makitak lang talaga matagbat ko na jay! Aradwag tirupa tiawanan bain! Bay amo anak ko. Awan iti maramidan, talagtaraydan. Nobyang pailaan mo't ni Carla. Iswa na say atin, anamuam tipod nung aramid na. Itatasan kayo pa nag-asawa. Narigregat nung ito nag-asawa kayo, aliputan na ka. Sana mapalin kanyak na ito'y tatang. Bayadan dati amin narigrigat ko manipod timul tulong ang kalibre kadakwada. Tanakitaray matiti sa bali tawanan bay na babae. Pabayadan kami narigrigat ko kadakwada. Nalaos, ti sakit tinakam ko, itinapasamak mang biyanaw. Nagsakit, ti panangisukat ni Carla kanyak iti gayem ko. Awan serserbay tinagado abang banog ko. Kayat ko nga raw pabayadan dagiti amin bambanog ko, idi agnobyo kan agnobya kami pa'y ken ni Carla. Anya ti aramidag, tapno bayadan dak kadagiti bambanog ko, bareng numaksayan mo ti sakit marikriknak, gapo iti pananglipot ni Carla kanyak, numakitak nga adamet, sukat dagiti nagbambanugak.
iwanwan na kumamang biyanong, to'y pagayam mo, bong iti probinsya te Pangasinan. Ti panagsina ket rosuuden na ti ragsak mo ken riknam ket talalyan na dayta iti nagpaiduma asaem abuyugan te kinaawan namnama. Pagayam bong, uray kasanupay kasakit ti marikriknam, masapol nga aklunam, gaputa kayat mo man wenno saan mo akabailan aliklikan ti kinapudnaw. Awan ti maaramidan tayo no di sangwen daytoy. No nasakitan ka iti panagsinayaw iti kaayanayat mo, kayat nalasawan dayta nga ay ayatam. Masansan at iparikot ti tao anapaay kat ti paulit-ulit a panang panunot iti napasamak a panagsina. Masapol alipatem tinasaem a napasamak iti biyag mo tapno makamove on ka nga aglaylayon. That's right. Napatag at alikodamon ti saem ka nagpatuloy ka amang lipat. Tano saan ipapaay mulaeng ti pigsam iti tao a nang pasakit ken ka. No may papaniti relasyon, likli ka na panunutan at panakapaay kat ison ti paggibusan ti ragsak mo. No di kat panunutem laengan, apan nubok iti biyag mo, kan kitaan mo't daytoy kas may sa agundaway tapno tumibkerpay ti bagem. Agbali na positibo iti napalabas mo, kas kumay ti panang panunot mo, as saan kayo para iti tunggal maysa, nga addapay ti adda amay kare dumteng iti biyag mo. Pagrusingem ti panagtalagmanen barok. Tunggal maigulo ka iti relasyon, amwem nga addalata peggad na. Di mo ipalubos at tinasaem kapadasam ti mangmulay iti biyag mo. Mapukaw ti saem no makita mo ti sungbat na, may turam ti panaas, ken napardas ti manglipat, no maklon monte panakapay mo. Mabali na daytoy ket narigat, gaputa agnanaay ti marikriknam, buteng, pungtot, ken panakaibabaen. Nga masapul a bumangon ka, barok, san ka nga agpaspasana ang latan iti may sasulay, ket partapan ka iti nadangran a pusom. Sumapul ka iti barong ayat, napardas ti panagpatuloy mo no mamati ka, ken silulukat ta panunot mo iti barong ayat a sumangbay. Saan ka apay galot iti emosyon mo, marigatan kan a makasapol iti pudno nga ayat. Gaputa nagdakkel ti tiyansam a makasapol. Nakadadaw ti tao iti lubong baraw. Timot may papan iti kuna makayat mo pabayadan dagiti nagbambanugam, iti da kayo pailaeng kini Carla, panagkunak barok ket lipatemon a mamimpinsan dayta. Ta naaramid mo iti dagijay, kas paseten ti panagayat mo iti kaayan-ayat mo, iti da kayo pailaeng kini Carla. Saan na masapul nga ibuy-buy mo, ta ni Apo Diyos laengan ti makaam mo mangsupapak ken ka. Alright! Allah, kasta pa'y papagayam, aging gangay ti sumarunumanan ngayon tayo panagdatanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!